Nesa dwi'n mynd i fod yn trafod beirniadaeth Ffês 2 a Mari ac Ela Grug oedd yn cystadlu. Dwi wedi dod i benderfyniad, gan bod hi mor anodd beirniadu cymharu'r ddwy yma, bod fi am roi cydradd cyntaf i'r ddwy yna chi, achos oedd y ddwy berfformiad yn hollol wahanol, a oedd yna bethau mor lyflu a gwahanol am y ddau berfformiad, felly dwi eisiau llongyfarch chi am hynna, a oedd o'n gwneud swydd fi'n anodd iawn. Felly dwi am drafod beirniadaeth Mari gyntaf. Mae gyda lais swynol iawn yn tynnu'r gwrandawr i fewn efo geiriau a mynegiant clir. Ti'n gwneud i ni ymlacio, a mae ansawdd lais yn enweddus iawn i'r seil yma ganu. Dwi'n meddwl beth sy'n wedi licio di clywed mwy o gan, so ychydig bach yn hirach. So ni'n licio gweld bod ti'n deall siwrne fewn can. Dwi'n gallu gweld bod ti'n gallu di stori, ond ni'n licio gweld beth sy'n digwydd os ti'n gwneud can hirach, beth sy'n digwydd os mae yna amrywiaeth yn y stori, ond ar hyn, ti'n amlwg fe llais hyfryd ar gallu'r ei stori trwy dy lygyd heb neu gormod, a mae hyn yn sgil pwysig iawn, felly llongyfrychiadau ti, Mari. I can open your eyes, take you wonder by wonder, over sideways and under, on a magic carpet ride, a whole new world. Wedyn eisiau ddod ar Ela Grug, perfformiad briliant. O'n i'n gwybod bod ti'n deall ac yn teimlo bob gair. Oedd y sylw at bob intention yn bob lein yn really manwl, a dyna be ni'n really licio. Oedd o'n andros o fatha in the moment yr actio. Nes i wir fwynhau'r dewis o'r gan yma, nath o ddod â hapusrwydd mawr i pnawn fi. Oedd o'n really gweithio. Tîm berfformraig hollol naturiol, yn union beth sy'n angen i fod mewn ffilm neu sioe fel Mamma Mia, a mae gen ti bresenoldeb cryf iawn. Falle fysa ti'n gallu gwneud penderfynadau chydig bach mwy cadarn, so os ti'n penderfynu sefyll yn llonydd ar un lein, ti'n aros yn llonydd a ddim yn swingio, ac os ti am wneud symudiad, bod ti'n gwneud hwnna'n yn gry, a ia, os ti'n rhoi nhw fewn, just go for it, dwi'n meddwl. Ond mi nes i roi perfformiad llawn dewrder, hwyl a hiwmor, felly diolch o galon, ac oedd o'n gystadleuaeth rhy anodd i mi roi cyntaf ag ail, felly llongyfarchiadau i'r ddwy yn chi am ddod yn gyntaf. Just one look and I can hear the ring. One more look and I forget everything. Whoa, Mamma Mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma Mia, does it show again? My, just how much I missed you.